Ɣän tëëkɛ mi tɔt mi go̱o̱rä mi dee lar. Mi lar a lar jɛ ciɛ manädan tin te piny kä Aprika. Kä diɛwä jɛ biɛ liŋ yɛn i̱ ti la ŋuɛ̈ni lɔ̱ŋ. Kɛ ri̱w nɛɛni diaal thilɛ kɛ puɔ̱ni. But mi tëëkɛ ram mi thiee kɛ ji̱ lam ni ja go̱o̱r ri̱w mi tëëkɛ mi ca lar gua̱a̱mɛ kɛ media biɛ ja liŋ jɛ. Lar jɛ yi yɛn gaat Gaajiök kiɛ Gaajiök diaal. Min go̱o̱rä ba lar yɛ jɛnɛ. Ɣän ruacɛ kɛ ciɛ manädan tin kɔn tin te nyuur a wi̱i̱ yiër kä group yɛy. Tin te kui̱ yiër kui̱ bunyä. Ɛ kɛn go̱o̱rä di la duɔ̱ɔ̱tɔ. Ala gua̱a̱ndan in cikɛ nyuth in ci thiip. Kɛ ta̱a̱ndan in ci kumɛ ja̱a̱ni cɛ ben cuɔ̱ŋ wi̱i̱ yiër kä group yɛy kui̱ kiɛɛr kä tekɛ kui̱ kiɛɛr. Ɛ jɛn min go̱o̱rä ɣöö diɛ go̱o̱rä ba la̱r kɔn diaal mäni ɛn kɔn ni ti tekä America ti. Mi ti kɛ wat bɛ go̱o̱rä bi ruac kɛ jɛ. Ala gua̱a̱ndan cɛ te ciɛ thiip kä kɛn tämɛ. Go̱o̱rä jɛ ciɛ manädan a thuɔ̱k ŋäc kɔn i̱ ɣöö lip kɛn i̱ ɣöö mi dɔ̱ŋ tëëkɛ mi dee kɛ luäk ala UN. Dɔ̱ŋ dee kɛ kulɛ woc in gua̱a̱ndan gua̱a̱n cikɛ nyuuth thi̱n ɛn tämɛ cɛ te ciɛ thiip kɛ ɣöö ca pi̱i̱th ni rɔɔdiɛn kɛ dee ja̱a̱n ɛmɛndan te kui̱ kiɛɛr. Mi lot rɔɔdɛ mi go̱o̱ri yɛn ɣöö dee yɛn jal kɛɛl kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ ɣöö mi cäŋ cia rɔɔdun thiec kä thia jak yak can. Thilɛ gua̱a̱th dee yɛn pi̱w ɛ jek thi̱n kɛ ɣöö ɣɔɔdan kuudɛ ɛn ta̱a̱. Ala thia jak yak can la tëëkɛ pi̱w ɛ mi ci kiɛr cɛ kulɛ wä raar bi tɔ̱r bi kulɛ tekɛ pi̱w. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛn ciɛŋ ci ni yɛ kui̱c mi ruac a yɛ ɣän ram mi ŋäc yɛn ciɛŋ dhɔran mɔ. Ni ɛn problem ni tin te yɛn thi̱n cä kɔn te rɛydiɛn. Cä kɛ peace kä riɛk dhɔaran diaal. Ɣän dee jiökni yɛ dee yɛ rɔɔdun tiec kä Wanthɔa. Dee yɛ lɛ wi̱c nyuur wi̱i̱ yiër kä Matar. Mi ciɛ jɛ nɔnɔnɔ. Ɛ go̱r yɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee yɛn te ŋuandan. Dee lɛ ŋuan ɣöö dee yɛ rɔɔdun tiec kä Malual Ciɛ mi Nyal. Dee yɛ rɔɔdun tiec thi̱n gua̱a̱ndan dee yɛ rɔ woc thi̱n ciɛ thiip kɛ yɛ. Mi lot rɔɔdɛ dee lɛ thia̱k ni ɣöö dee yɛn wi̱c nyuur kä Matar kä go̱r yɛn ɣöö bia thiek kɛ gua̱a̱c ca yɛ däk thi̱n. Dee yɛn wä jɔk ilɛ mi bo̱r kä Malual. Dee yɛn wä nyuur kä Malual Ciɛ mi Nyal. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee lɛ ŋuan ni jɛn ɔ. Kɛ ɣöö go̱r yɛn ɛ gua̱a̱ mi bia thiek thi̱n kɛ pi̱w. Kiɛ mi ciɛ jɛn ɛnɔnɔ. Dee yɛn lɛ wä ciɛ wä yɛn kui̱c mi wä kä Makɛri kɛ kui̱ kiɛɛr kiɛ ciarɛ dee pith. Kɛ kumɛ ja̱a̱n mi naan ciɛ kɛ pith naan ciarɛ pith kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th mi gui yɛn ɛ dee ciɛ dee nan kɛ kɛ ma̱a̱th dee yɛ rɔɔdun tiec thi̱n. A jɛn in go̱o̱rä la min very important. Cɛ ben wi̱i̱dä ni pan kä jɛ. Kä guic ni yɛ kɔn diaal kɔn i̱ den te ro̱o̱l ɛmɛ ciɛ ɣän ɣän kärɔadä. Go̱o̱rä jɛ yɛn ciɛ manä da diaal tin tekɛ na include me. Mi tëëkɛ wec mi dee kɔn i̱ jäkɛ dee kɔn i̱ la̱r kɛ ni ti la leader kiɛn. Kä yɛn ŋuɛ̈ni tin tekɛ puɔ̱n ni ti la yɛn ni yɛ guic. Go̱o̱rä jɛ ca̱r mɔ dee yɛn i̱ la̱th wi̱i̱dun. Cia dee nyuur in gua̱a̱ndan cia gɔaa. Cia safe. Cia gɔaa kɛ gaat. Ŋot ɛn ko̱r kɛn thuɔ̱k. Ɛn ko̱r an kɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛn thuɔ̱k. Kɛ ɛn ciɛn ka cia lɛ kumɛ. Ciɛ kumɛ. Kɛn thuɔ̱k ɛn ko̱r an kɛ kɛ. Ɛ cäŋ ci wä nyieny ni kɛn niɛn dɔw mi ca yɔt kui̱ thokdan derɛ cop kä yɛ. Kui̱ bunyä. Kɛ cia rɔ pith kɛ kɛ. Jɛn go̱o̱rä, jɛ ruac jɛn go̱o̱rä di lar yɛ yɛn ciɛ mari. Wuɔcɛ gaat gua̱a̱ndan ɛn cikɛ nyuuthin. Kɛ ɣöö ni ɛn guic ɛn ku kɛn ɛ lɛ guic kɛ kui̱ yiër. Yɛ mëë bä riey nhial, wa mi thuɔ̱r kɛ riey nhial wä kɛ mi cuŋ kɛ guic kɛn kɛ. Ciɛ mi gɔaa mindan. Di lar yɛ ruac ɛmɔ. Jɛn mi lot rɔɔdɛ. Liɛŋɛ ŋä. Liɛŋɛ ŋä yɛn ciɛ mari diaal. Ni tin te kä Africa tin te gua̱a̱ndan cikɛ nyuuthin. Kɛn yɛn ciɛ mari ti te kä wide world kɛɛliw ti. Banɛ ciɛ manädan banɛ kɛ yɔt kä banɛ kɛ jiök gua̱a̱ndan wä rɔ thi̱n. Kɛ ko̱r ŋuɔt kɛn thuɔ̱k. Kanɛ päl in ko̱r. A jɛn in go̱o̱rä ba la̱r yɛ. Bi riɛtdä bɛ pek a gua̱a̱ mɔ kɛ kui̱dun yɛn ciɛ manäda. Mɛn tɔɔt ɛn bä ku go̱r ba lat. Ba lat kɛ brother Kɔaŋ Col. Go̱ri jɛ ba lat, ba yi mat duun ma tɔt ci ni, ci na ruac kɛ ji̱. Go̱ri jɛ ba tekɛ mi ba kuëni tɛmɛ. Ko video ni kɔ tiri lɛ yɛn ka guic. Kɔn ni tin la ruac tin jiäk ti lo̱k yɛn kɛ kui̱ dhɔran. La yɛn a go̱o̱r ni ɣöö min ci nɛy lat bia ŋa̱c yɛ leŋu. Ciɛn bi lat ni rɔɔdɛ ji̱ kɛ ɣöö ciɛ pä tam mi bä bɛ ruac kɛ ji̱ walɛ. La ruacɛ ji̱ ni cäŋ ëë ca dɔ̱mac dhɔran ca yɔt. Ɣän tëë kɛ riet kɛl mi la lar ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn gaat ti tin däk dhɔran. Tëë ni ti la lɔcdiɛn ɛ käny raar bi kɛn ɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ dee raa li̱w kä yɛ. A la raan mi ci mi jiääk mi ciɛ lat. Kä ci li̱w. Ci bɛcdɛ ji̱ ya jäki. Ka̱ŋ mɔ la nuɔ̱ɔ̱r a lar. A la gua̱n tɛɛr gɔ̱a̱n i̱ ɣöö tëë tɛɛk. Bɛ min tuɔɔk bɛ bɛcdɛ bɛ kulɛ jäk. Kɔaŋ ci nɛy confuse, brother. Ji̱n Kɔaŋ Cuɔr a ley ci nɛy confuse. Ɣän nyamɛ ba lat ni kä nyin ŋuan mëë dan i̱ te kɔn te ni kä ɣa̱c ɣöö politic kä te yɛn kä ɣa̱c ɣöö a la diec ni. Cieŋ yɛ ka yɛ raar yɛn gaat dhɔaara mëë luɔc yɛ rɛc. Mɔc yɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mäni ɛn kɔn bä cu nɛy rɔ lɔ woc. Kä kumä ay ɣöö mɔc yɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. But in tämɛ cia ɣɛk ala ni ti kui̱ny ŋɔak. Mëë cia wä kä kumɛ South Sudan. Kɔaŋ la ni ŋäcni ɣöö ji̱ ram mi gɔaa ni wän rɛy dhɔaar. Ci ni ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ci ji̱ ram mi gɔaa kui̱ ŋɔak. Ni ɛn ɣöö kä nyi raar rɛy ria̱a̱c nhial kä group biey. Cuŋ tetdu nhial. Ala ɣöö tɛth lɔcdu. Ca gaat dhɔaarun ca kɛ displace, ca kɛ joc, ca kɛ näk. Yɛn kumɛ South Sudan ala tiŋ ɛn tiŋ kɛ yɛ. Rɛy tääkädun yɛn puɔ̱nykun, yɛn puɔ̱nykun ci yɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Kɔaŋ Col. Ku lɔcdu lɛ tɛth kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Te nak kɛ ciem. Yɛn ca network dee cia yar. Ɣän ta̱a̱ kä live video cuarɛ yɔt kä please. Malɛ, malɛ sister, malɛ, malɛ sister Nyayual, malɛ, malɛ. Cä yɛ ku nɛn ɛn tämɛ yɔt ya yɔt jɛ mɛ cɛ na nyoth. Malɛ, malɛ, malɛ yɛn ciɛ marä diaal. Cä yɛ nɛn. Ku lɔcdu lɛ tɛth. Yɛn ɛ cuɔl thɔn ba löök kɛɛl kɛ Puɔl Naŋ. Ti nak kɛ ciɛ muɔri tɛth lɔcdu kɛ kɛ. Kɔaŋ ci nɛy lɛ dɔɔn kɔn gaat Nathɛr ci nɛy ŋa̱c ji̱ ram mi thil luɔt. Ci thil luɔt rɛy tääkädu min ti thi̱n. Ci nɛy dhɔt kɛ yiey kɔ diaal. Ɛ cieŋ ni mi la ja lar kɛ raandun i̱ tëëkɛ mi gɔaa mi derɛ lät kä yiëërun. Kɔaŋ ci nɛy nhɔk ni gat kɔn tɔ kɔŋ a tɔ tëë ci wä rɛc kä ci biɛt. Tëë ci raan nyuur biɛtdɛ biɛtdɛ gua̱a̱r mi tëë thi̱n. Kä ji̱n Kɔaŋ Col ɛ Kuoth dhɔran lɛ däk ɛ cuŋ tetdu nhial ciɛ nyieny kɛ kum ruɔl mi dɔ̱ŋ ji̱ ram nyieny kɛ caap ti gaat muɔɔr kä gaatku. Kok in gaat ti nyieny kɛ ji̱ Kɔaŋ kɛ gaat nyiet kɛ gaat gaanku. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ri̱c ni gaanku. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ri̱c ni gaan gaanku. Kɛ yɛn gaat ti tëë te kä a thial yɛn wal. Mɛmɛ tëë kɛ runkun piny. A lar kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ ŋuɔth thäl pä kä 70. Kui̱ yɛn runkun kɛ yɛn ɛ ti dɔ̱ŋ ti di̱t tëë wal. Kɛ kum mɛ tok yɛn ɛ go̱r ɛn ciek ɛmɛ. Ŋuɔ̱t a kuɛ ala gat mi duŋ tiit kä ɛn tämɛ cä dɔ̱ŋ. 83. Ëë kac kɛ kumɛ mëë kac kɛ Gäräŋ raar. Mëë wëë Nuääri jek kä bil pa̱a̱m. Kɛ kɔn ti nyin ti yɛn ni. Rɛy dhuaaran in daan cäŋ ëë bieyni la jäläni kɛ tikni. Kɛn i̱ kɛ kɔn lath nɛ ŋa̱rä kɛ pua̱ny kɔ. Kä ci yɛn ɛ wuni kɛn yɛn i̱ tëë go̱o̱r kumä. Kän tämɛ ci nɛy ɛ dɔŋ. Ala gaat ti nyieny kɛ ji̱ kɛ gaat gaanku Kɔaŋ. Kä ji̱n ci nɛ yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n cia ram mi kui̱ny ŋɔak kɛ tëkdu kɛɛliw. But ɛn ciɛ na lar ɛ bia li̱w. Kɛ ɣöö di ɣä min cia lät kä dhɔran bi raan kɔn thok kuɛth ɛ bi peth one day. Bi peth ɛ ŋot tëëk kɛ puɔ̱nydu. Kä bi peth bi gaat ku jɛ peth. Ko thilɛ mi gɔaa mi bi gat i̱ jɛ jäk rɛy dhɔran. Kɔŋ ci rɔɔdu ŋa̱r ŋa̱r. Ci tëkdu ci kui̱c. Ci guic ni yio̱o̱ku. Kɛnɛ dual in di̱i̱t in cia lath kɛ ɣöö yɛn i̱ tëë ci thiac tëë ci wä kä thälpä. Thilɛ raan thɛy. Ci dhɔran ciɛ däk. Ciuŋ ni tetdu nhial kä guru biey. Ɛn ɣöö ci mi gɔaa ciɛ lat. Kɔaŋ ci nɛ i̱ dhɔl kɛ tëkda kɛɛliw. Ci nɛ i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n guli a ram mi kui̱ny ŋɔak. Ciɛ ji̱ ram mi gɔaa. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi dee thil kui̱ mandɛ. Dhɔr ɛn da̱a̱n i̱ ciuŋ thi̱n i̱ mun dhɔaarun yɛn i̱ tin cual i̱ cieŋ waŋ rɛy dhɔaran kɔn i̱ tin cual i̱ gaa jiääk. A mun cieŋ waŋ ni cuŋ te dunia thin. Kä lar yɛn ɛn na räth bi na wä ni kä Maker ni kä Malual ni kä Jɔkɔ. Lat ikɛn tɔ diaal a ta̱a̱ ala wä ci rɔɔdu loc lo̱l gar Kuɔth. Dee la ŋuani lo̱l gar Kuɔth kɛ ɣöö dee cɔl yɛ dho̱l gar jaak. Dhɛn ji̱n kɔaŋ cuɔɔran ley kä Mandɛɛŋ. Mɛn ku mun cieŋ waŋ ɛn daan kuɔl i̱ cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö kɔn tɔ kɔn kɛ dhɔr kä Nathɛr. Kɔaŋ piël i̱di. Mëë cikɛ ku nɛn kɛ ŋa̱a̱t kɛ ɣöö kukɛ peth kui̱ yiëër kukɛ guic kukɛ li̱w. Kä kɔn lɔr kɛ cäŋ kɛ buɔth. Guic kɛ di. Cur kulɛ piël la stupid cuŋ ni te dunia. Ni kɛ ɣöö cakɛ i̱ ci gaat gan ku joc. Rɛɛ kä Nathɛr. Kɔaŋ col. Ci ŋɔak kui̱c. Ci ŋɔak kui̱c. Nyaköö ta̱a̱ kä live video. Mi ken yɛn nɛn, ta̱a̱ kä live video. Ji̱n ciɛn a bi lar bi li̱w. Ban ŋi̱ny niɛrɛ rɛy tëëk ɛ dumi wi̱i̱ tɛtɛɛk ɛ bi dɔŋ ala ram jiɛk. Kɛ ram ci ciɛ mani näk. Mi ci riɛm ciɛ mani bɛ jal kɔrɛ. Bi dɔŋ ala ram jiɛk. Kɛ kɔaŋ mi tëë riɛk mi ci Nathɛr jiɛk walɛ. A jɛn ji̱ ram mi dee cuɔ̱ŋ rɛydɛ mi dee Nathɛr dee ji̱ luäk. A cieŋ derɛ ji̱ dööp ɣöö diri rɔɔd nyɔk a ka̱a̱c raar. Cieŋ ɛ pan ɛ ca gaat kɔn bur piny kä kuany luath. Diri rɔɔd nyɔk a jiɛn kä kumɛ thɔthɔda. Buɔth. Thilɛ mi la lɛlɛ. Dhɔrun ɛ very important. Kɔaŋ col. Ci ŋɔak kui̱c kɛ yiëë ku diaal. Ni ɛn jɛn ɛ dee lɛ thia̱ŋ ni ɣöö ti kä Makal ti biɛtdä dee ja̱a̱ŋ ni bɛ näk biɛtdä. Cäŋ bi la thop ni ɣɔɔdɔr gua̱a̱r mi ti thi̱n kɛ ɣöö ŋäcnɛ ya ɣɔɔdɔr thop ji̱n. Ci rɔɔdu ben nyuɔ̱th nɛy pith pith. Ala ɣöö ci nɛy ben guic kɛ waŋ kɔ te ri. Ɛn ɣöö tɛth lɔcdu cuŋ te dunia. Pat ni lɔcdun yɛn ja̱a̱ŋ. Kä gurbi. Kɔaŋ Kuoth dhɔaran bɛ yi duec kɛ duec mi jiääk. Mi bi li̱w bɛc a jiäk kɛ liaw ciɛ kɛ thälpä a jɛn a la guɛc a dee tuɔɔk kä ji̱. Thilɛ ram mi dee ji̱ näk kɛ mac kä kuany luath thɔ̱a̱n bat di lia̱a̱ jiäk yɛ lia̱a̱ thälpä dee ji̱ cak. Ni a thälpä kiɛ tɛth lɔcdä lɔŋ thokdä nɛmɛ cɛ ciɛ tëëk kɛ Kuoth. Pan kä jɛ mëë laarä jɛ ɣöö nɛnɛ thälpä kiir. I̱ bi li̱w kɛɛl kɛ gaat kɔ tëë ci li̱w wi̱i̱ ya̱r a diw this year. Miɛnä ni jɛ. Mi liŋ Kuoth nɛy. Thälpä kiɛ this year bɛ li̱w. Kɛ lia̱a̱n ci li̱w kɛ gaat kɛ wi̱i̱ ya̱r a diw. Kä Jubɛ cieŋ in ci thälpä kiɛ li̱w bä macdɛ dɔap kä ja̱a̱ŋ a bɛ tuɔɔk. Kuoth nuäärä mi ti thi̱n. Kuoth in cɔal i̱ Kuoth Nhial ala cɔal kɛ nuääri mi ja̱a̱ŋ thi̱n. Bi ja̱a̱ŋ cieŋ in ci thälpä kiɛ li̱w ba rɔɔdiɛn näk kä rɔɔdiɛn a bi gaat kɔ bi Kuoth kɛ col. Ci nɛy thiep a wär kä South Sudan Kuoth ja̱a̱ŋ thi̱n. Ba gaat kɔ tɔrɔ col a bi ja̱a̱ŋ bikɛ nyieny kärɔ cäŋ tɛɛr kɛn kuäär kä go̱o̱r ŋak ni jɛ ba kuäär naŋ kɛn. Thälpä kiir walɛ ciɛ bi ruic. Ciɛ li̱w kiɛ ja̱a̱ŋ teekä kɛ mëë ci tuɔɔk kä jɛ cäŋ i̱ pan kä jɛ. Bɛ dhiɛl i̱ lia̱a̱. Rol ɛmɔ Ɛ mi ka̱n i̱ dap thi̱n. A kɛn i̱ safar, a kɛn i̱ ja̱a̱ŋ, kɛn i̱ kɛ thatdä kɛ kɛ tɛt kɔ. Kɛ kumɛ nɔmɔ ca go̱r a ŋuɔ̱n i̱ kɛ kuɛ̈ɛ̈. Amäni mëë ci nɛy di̱t ci nɛy ŋɔak ŋa̱c ci nɛy kɛ thatdä kä. Wec ɛmɔ ɛ mi ca nɛy dap thi̱n. Salva Kiir cɛ walɛ bi ruic kä South Sudan bi nyieny kɛ ko̱r mi di̱i̱t mi bi gɔaa ni mɛ ca lat kä nɛy. Bi ja̱a̱ŋ bi Kuoth a lath lɔcdiɛn a la wä bɛ lɔcdiɛn waŋ ba kuäär Salva ba lɔ tɛɛr kɔrɛ. Kɔ cien bi ruac kɛ ruac nɛn la wee i̱ Salva ɛ dee näk ko̱r, thilɛ mi dee näk ko̱r ɛ ko̱l, thilɛ luɔt. Gɔaa ni ɣöö derɛ rɛɛt piny. Ni yɛn pa̱tɔr ti la pal. Pal ɣöö ɛ Salva li̱w bi ja̱a̱ŋ nyieny kärɔ. Ɛ jɛn thiecä la thiecä Kuoth. Kɔ raan mi ɛ gua̱n tɛɛru cia thiecä ni Kuoth päl ɛ wecä kä i̱ banɛ mal kä South Sudan kɛ ŋu thilɛ jɛ. Raan mi ɛ gua̱n tɛɛru pal i̱ kɛ ɣöö bi li̱w bi riɛk kɛ jek. Kɛ ɣöö li̱w kɔn. Thilɛ gua̱n tɛɛru mi di pal ɛn ɣöö nɛnɛ päl yɛ kä. Ŋäc kɔn ni ɛ kä gaat Israel mëë raan ëë ci riɛk kɛ jek kä Egypt. Pal kɛ bi gua̱n tɛɛr yɛn bi li̱w. Ci kɔn dee pal i̱ bi ja̱ŋ i̱ ɛ lɔcdɛ kɔc i̱ bɛ nɛy pälikä, thilɛ pälikä. Salva a li̱w bi ja̱ŋ nyieny kärɔ kä South Sudan. Gɔaa ni lia̱a̱dɛ kɔ ba kuäär lɔ tɛɛr ja̱a̱ŋ. A jɛn ɛn diɛ lar. Ɣän bä jiökni ji̱ brother Kuaŋ Col. Bi li̱w ɛ jiäk ciɛ Salva a tɔ̱rɔɔdɛ mɔ. Bi li̱w ɛ jiäk a bi bɛc ɛ kulɛ jiäk. Ɛn lia̱a̱ mi jiääk bi yɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci ni i̱ ciɛn. Ci bi näk raan kɛ mac. But bi li̱w kɛ jɔk köl mɔ ruaŋ ruaŋ. Mi bi bɛc ɛ kulɛ jiäk. Ko bi gaat dhɔaaran. Tin tekɛ ji̱ tin ci näk bikɛ te kɛɛl kɛ ji̱ ni ciaŋ. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Kuaŋ Col. Ci bi näk raan kɛ mac ɛ bi na lɛ bä rual dhɔaaran ëë ca kɔaŋ näk kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti bi ɣɔr kɛ ɣöö raan mi ca yi dap cäŋ ɛ cäŋ ji̱ ram mi jiääk ca ji̱ a pal kɛ näk ɛ ciɛ mɔr ni dap kɛ ji̱ kɛ bi la̱t. Ba thilɛ ram mi bi näk kä gaat nathɛr. Bi li̱w kɛ juey mi jiääk mi ruaŋ ruaŋ mi bi jäk. Bi yɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bi rɔɔdu a ciɛn i̱ dhɔra mëë cä däk yɛ jɛn cä jäk liaw mɛ. Jɛn in di la̱ri min ci la̱t. Bi rɔɔdu ben cuŋ rɛy dhɔaran ku gaat kɔn. Tin te wi̱i̱ yiër kä guru biey ku kɛ lɛ guɛc piny. Ci ja̱ŋ nööŋ ku ja̱ŋ pen ni kɛ ka̱n kui̱ yiër ɛn ca nɛn raan ca duac ca bär. Det li̱w. Kaŋ Col kä tɛth lɔcdu. Ni ɛn ɣöö dee la ga̱a̱c ni ji̱n. Ɛn duundun cɛ cä ni mëë pa̱a̱r yɛn wut ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɔ. Cɔal i̱ man jur. Ɛ wi̱i̱ yɛn ro̱l yɛn man jur kä ca gaatkun ti bee bini ti nyin thiɛn i̱ ca kä thuk wi̱i̱ ya̱r adiw. Cäŋ ram dee lɔcdɛ. Kɛcɛ bɛ wee ɛ bɛ condolence ɛ bɛ la̱r gaat jiök. Thilɛ yɛ yɛn gaat Nuäärä diaal tëë tekɛ Jup. Ci ŋot ku piɛth ni jɛ. Ci ku ben cuɔ̱ŋ ni wi̱i̱ yiëër ku gaat dhɔaaran ti li̱w kɛ kɔlɔr ku kɛ guɛc piny. Juey ɛn na gaat kɔn kä group biey bɛ wä puɔ̱nydu walɛ. Kuaŋ bɛ wä puɔ̱nydu bi rɔ nhiɛt kɛ taŋ niɛk niɛk cɛn kɛ Salva. Jɛn ɛn di la̱r i̱ ruac. Ciɛn bi la̱r i̱ wä ba i̱ näk kɛ mac. Ɛ bi ji̱ dhɔaaran ɛ bikɛ lɛ bä rɔal. Kä ci bi li̱w ɛ ci bɛc ɛ jäk. Bi ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ lia̱a̱ jiäkä ciɛn Salva ɛn tämɛ cɛ peth. Ɛn ɣöö lia̱a̱ jiäkä. Kɔn lia̱a̱n ti thi̱n ɛn tɔ̱lä rɔɔdɛ kɛ kɔanɛ ma mathɛ. Ci Kuoth ɛ la̱th lɔcdɛ ɣöö a math kɔaŋ. Jäkɛ bɛcdɛ ɛn lia̱a̱n tɛm. Ɛ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö näk na. Ɛ ci Kuoth ɛ nhɔk. Mäni ɛn ji̱n bi ɛ jäk. Bi li̱w kɛ lia̱a̱ mi jiääk mi cɛn i̱ lia̱a̱ Salva. Brother. Yɛn kua South Sudan. Mɛ ta̱a̱ kɛ cɛy-tan a ta̱a̱ kɛ ma jiäk. Ɛ kɛn yɛn i̱ den dee tuäth ni yɛ. Ɛ bia thuɔ̱k a lia̱a̱ yɛn diaal bia mual kɛ mual kun bi raan i̱ jiäk a lia̱a̱ jiäk. Kɛ bi yio̱o̱k ku kulɛ luuth ci bi lät. Bi buɔth inäk kä bi puɔ̱nydu bɛc. Ciɛ kɛ lia̱a̱ jiääk ɛmɔ mɔ li̱w kɛ ciɛ manä da̱ŋdä. Kɛ gaat kɔn i̱ cuŋ wi̱i̱diɛn. Näk buɔthkɛ kä näk jueckɛ. Cäŋ ram mi dee tëk kä ca naŋ raar duɔ̱ɔ̱r i̱ ca. Näk buɔthä kä näk juey. Jɛn in dee yɛn jek. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n kɔaŋ col ŋäcni ɛ ɣöö ci tɛɛr kɛ nɛy forever, brother. A cäŋ li̱wi bi nɛy tɛm bi par bikɛ kuɛɛr i̱ dhɔran. Liɛŋ a gɔaa. Bɛ cɛn ni kɛ cäŋ in ci nɛy ɛ ŋa̱c kuɔrɛ jɛ liath thäl pɛ cäŋ in ci nɛy ɛ ŋa̱c bi nɛy ɛ ben puɔn i̱ bul i̱ wi̱c car. A tɔ̱ kɛ ja̱a̱ŋ a cäŋ wä nɛy ɛ ŋa̱c ni thaar ɣöö ci li̱w in thäl pɛ. Bi nɛy ɛ ben puɔn i̱ bul i̱ wi̱c car. Ɛ bä ŋuan i̱ Gäräŋ mëëdan cɛ ti jiɛk la rɛy dhɔaaran kä cäŋ i̱ ci li̱w cɛ te nɛy ti ciɛ par. Thilɛ kɔn i̱ ti yɛ ɣän cä Gäräŋ dee par. Kä Gäräŋ pɛl i̱ jɛn kä thäl pä a dee ŋuan i̱ jɛn dee rɛ te yey. But ka̱n a par cäŋ i̱ ci li̱w. Kɔ ŋa̱c tëë ci Gäräŋ kɛ lät kä nɛy. Kɔ kuäär ja̱a̱n ila kuäär a bä cärɛ kuäär. Mani ɛn danger cɔal Bol Mel in ca nööŋ bɛ ŋuɔt bɛ bä naŋ ni na. Bä cuɔ̱ŋ thin a gua̱a̱ mɔ. Mi kua ben kä yɛn Nuääri. Ciɛ ŋua̱a̱ thilɛ mi bi yɛ luäk. Including kumɛ dun a ɣa̱c ɣöö ɛn ku yɛn a thim. Ɛn ku yɛn a thim la ram a jiɛn kɛ dhɔndɛ. Bi ram a jiɛn kɛ dhɔndɛ. Kɔn ɣa̱c ɣöö a jɛn ɛ bä thɔɔk raathin. A jɛn ɛ bä kumɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Taban Dɛŋ raathin. Ɛn tämɛ ci pa̱a̱r kol ɛ bä raathin. Nɛnɛ ganärä ni dee lam. Latdɛ ni ɣöö tekɛ kɛ new leadership. Ɛn tiek naan ci ɛn gua̱a̱r ɛŋu bi yɛ luäk thi̱n. Tiek naan. Ɛn ɣöö yɛn cia rɔɔdun ku lɛl yɛn Nuääri cär yɛn kɛ gat naan la muɔc kɛ kɛ pa̱a̱t pa̱a̱t. Bi lɔcdɛ tɛth bɛ wä ra̱w ni thɔŋ mi ka̱n pa̱a̱t pa̱a̱t kɛn ɛ riɛŋ. Ɛmɛ ka̱n kuäni di̱i̱t lɔ thal i̱ yɔt ɛ ben wi̱i̱ ɛn a buɔthɛ. Tekɛ naan ɛ te yɛn thi̱n yɛn Nuääri bi yɛn naŋ ni wa bi yɛn naŋ thi̱n. Mi thil yɛn ɣöö nɛnɛ yɛn mi go̱o̱r yɛn ni jɛ ɣöö dee yɛn riaŋ yɛ bia te yio̱w. Dee yɛn ruɔl rɔɔdun gua̱a̱ kɛɛl dee yɛn kum ma jiääk mɔ. Dee yɛn juɔc raar kä South Sudan. Kɔn ci kɔn lon ni ɣöö dee kɔn ja̱a̱ŋ dee kɔn kɛ lo̱k. But go̱o̱r kɔn ɛ di na treat fairly. Dee ni diaal dee kɛ ruëc kä South Sudan. Ko mi ci ja̱ŋ mi cɛ wä nhiam dee Nuäär wä kɔɔr kiɛ dee juɔr dɔŋ wä kɔɔr kiɛ dee juɔr dɔŋ nyɔk lath dee ram dɔŋ dee Nuäär lath dee kä ciɛɛr diaal. Dee ni diaal dee rɔɔdiɛn treat fairly dee lɔcdiɛn tɛth kä South Sudan. Mɔ ku yɛn a kac raar kɛ duundun mi juɔcɔ. Bia rɔ wä lɛli kɛ yɛn kumɛ. Kä thil gua̱n naŋ yɛ thi̱n ruun mi cɛ tëë cɛ rɔɔdɛ luɔt bi ŋak rɔɔdɛ wä nyɔk kɛ jiɛɛn. Bɛ kumɛ dɛ mɛ dɔ̱ŋ wä nyɔk kɛ yɛ thi̱n yuɔth kɛ yɛ ja̱a̱ŋ ciɛ pɛy puɔt ti cu. Yɛn Nuäärɛ. Ni ɛn guic in ku yɛn a guic rɔ kä ca̱r ca̱r kɛ yɛ ca̱r yɛn adi. Yɛn wun Nuäärɛ. Mɛn dɔ̱diɛn. May 16 mɛ te yɛn a pɛn kɔɔr a tëë ni ti. Lɛ rɔɔdiɛn i̱ tëë kɛ celebration mi lät yɛn. Ɛmɛ rɔ pɛk bä ɛn ɣa̱c ɣöö bä. Kɛ guɛc in guɛc ɛ jɛ ɛ kumɛ ɛ ŋa̱t ɛ kɛnɛ thäl pä kɛ kumɛ thäl pä thilɛ kɛ da̱a̱k. Kɛ ɣöö cikɛ ku ja̱l kɔɔr thäl pä la gua̱ndiɛn. Mi ba ka jiök kɛ do this and do that. Ɛ ni ɛn gua̱n ran bä dee riɛ jiök nɔ. Ala ɣöö cärkɛ ciekdu ko̱ny ciekdu ɛn jiök ni jɛ lɛl mi jiäk. Cɛ ciek pathɔr ɛmɛ la jiök kɛ wä kual tun kä yɔp pathɔr na ben jiök. Duel kuɔth inɛnɛ ji̱ i̱ cu kuɛl i̱ kä cu dhɔm. Kä yɔ mi ci ciɛ wee kuël päl wee kuël tuɔŋ ni päl bɛ raan jiök i̱ ciɛn a wä lat i̱ kä ciɛ pathɔr kä kuël kɛ ni kɛ jɛ. Ciɛ jɛn tëk in te yɛn thi̱n. Bia wi̱cda ben mut gua̱a̱mɛ ayo, ayo jäl a kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ayo, ca nhɔk kɛ mɛn te Nuɔ̱ɔ̱ri kä yɔ. Jäl yɛn kɛɛl kɛ thäl pä. Jiök thäl pä yɛ do this and do that and do that. Ɛ yɔ ca wee lat jɛ ca kɛk. Bia käny wi̱i̱ naath. In jɛ ɣa̱c ɣöö. I don't think ɣa̱c ɣöö ɣän ruac ɣän cɛ ruac kɛ ruac ɛ dan ɛ ruac kɛ nɛ yɛ ŋäc nɛ yɛ ɣöö nɛ nɛ. Ɛ kɔn nɔ to kɔn nɔ ri jäl ɣa̱c ɣöö kɛɛl. Tëëkɛ ti nyuur ti liɛp kɛ Gat Macar luaak yieenä. Ɛn la lar kɛ nɛy tin la mut bɛ ji̱ thalat. Kɛ ti jäl kɛ jaliɛn ti ci käny raar kɛ kumɛdiɛn kɛ Par Kuɔl. Kumɛ mɛn kuacä gua̱a̱m bä kä naŋ thi̱n. Ala ɣöö la lɔcdu la tɛth. Ji̱ raan kɛ ɣöö ca ji̱ jiök i̱ kɛn i̱ position i̱ ci pick ɛmɛ. Nɔmɔ bɛ yɛ naŋni. Ci lɔcdun jiɛth kɛ ɣöö ciɛ manidun ka nakäni. Ni ɛ May 16 ɛn te tha̱a̱ŋdun i̱ yur yur lat kɛ jɛ. Kumɛ mɛɛdan mɛɛ kua tok ni kä dee wä tɛɛrɛ la liɛŋä kä ma̱a̱dɔ. Tok ɛ nuɔ̱ɔ̱ri thɛ, tok ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Tekɛ thi̱n kä nɛy ti diaal ti kamɛ gat maari gat luaak wäl thoŋ. Kä nɛy ti diaal ti kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti kɔn ti tɛ raar ni kɛ ŋa̱t ikä ni kɛ long time ɛ kam kɛ nyanya wan raar. Thilɛ kɛ bɛr ɛn te, thilɛ kɛ bɛr kä thɔth thokdan ɛn tämɛ cɛ rɛm mi thim mi ci kɛn lat kä kɛ nɛy ti nyuuth na duɔ̱ɔ̱p ɣöö bɛ na kac dɔɔr. Cia kɛ lar ken yɛn kɛ gɔ̱a̱r piny yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ bi yɛn cäŋdiɛn bi yɛn ɛ thäl bi ret. Ɛ ba kulɛ ŋa̱c liŋ ni ɣöö ya kɔn mac kä cia nyinkun cia kɛ gɔ̱r piny. Ɛ bia kä nööŋ nhial. Thilɛ kɛ kɛn tɔ diaal ɛ tɔ mëë cikɛ lɛ wä kä bil pa̱a̱m. Kɛn gaat i̱ diaal tëë te thi̱n ga̱a̱c tuni kä mɛ yɔ̱ŋ kiɛɛri wut ɛmɛ ciɔl i̱ ŋa̱t imɛ kuany lat jɔ̱ɔ̱ri. Wee yɛn kɛ dee kɛ wä gɔ̱r ja̱a̱ŋ kiɛ dee kɛ gɔ̱r yɛn mi ci yɛn cieŋ kumɛ kädiɛn ci yɛn a ŋäc. Banɛ ben nhial kɛ jɛ banɛ ɛ ben celebrate. Ku yɛn la lar ɛ an a mac ja̱a̱ŋ ɛ ken ja̱a̱ŋ kɛ gɔ̱a̱r piny kä waŋ ŋuɔ̱t mëëdan kä Jubɛ gɔ̱r kɛ yɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri liŋ yɛn rɔɔdun. Kumɛ ca käm raar kɛ 83. Ca käm raar kɛ May 16 ala ka̱ŋkä. Kumɛ ca tuɔ̱ŋni kɛ thɔn cuer mi ci wä. Mëë jäl kɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ ni kä Pangak. Ni ɛ wut ɛmɔ jɛn ram ëë dee kɔn la̱th ni jɛ ri yio̱n thɔk thokdan kɛ nhiam kɛ ɣöö ɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä tëëkɛ kɛ bär. Ɛn bo̱o̱th yɛ tëëkɛ kɛ bär. Kä jɛn ram ëë nyuuth naan duɔ̱ɔ̱p kɛ nhiam ɛn ɣöö ba wec lɔ da̱a̱k ɛ jäl kɛ wa̱r ri guɛl guɛli. Thilɛ kɛ bär. Ji̱n, mi kuac yɛ a thiec yɛn wuni nuääri. Ɛn tɛmɛ ku yɛn ben a ruacä a ja̱a̱ŋ a ca history ca mac. Wi̱i̱ yɛn a dee ja̱a̱ŋ yɛ wä gɔ̱a̱r history. Dee yɛ gɔ̱a̱r history kɛ. Kä ŋäc yɛn ɛ mac kɛn country ba country ba cieny. Amäni nyin kä diaal. Ɛn ɣöö nɛ kɔn ɛ ti i̱ ba nyoth ɛ ɣöö nɛnɛ kɛ kɛn tëë tuɔɔk kumɛ ni wal. Dee jɛ gɔ̱r yɛn yɛn nuääri kɛ yɛn dee jɛ tuɔɔk tɔ. Kuɛ kanɛ kä bo̱o̱th diɔ̱k. Ɛ bä all the way nɛ kɔn diaal tëë kɔn bɛ ben guut. Kä ga̱a̱c tut kɛ kuany lat jɔ̱ɔ̱r. Kɛn diaal. Mëëdan ëë wä na rɛc ni ɛn puɔ̱ny yɔ̱ŋ kiɛɛr jɛn ku la te ka̱ŋ la kɔn a käŋ kui̱c ni yɔ̱ŋ kiɛɛr. Mëë wä na rɛc ni mëë luɔc na kä kumɛ ca na ca thiec ci wuɔc kɛ na kɛɛl ca na jiök kui̱c ni ɣän a wä duun rɛc ɛmɔ. Kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ jɛn kumɛ wä yɛn thi̱n ɔ cɛ bi la̱t. Cikɛ duɔth ɛ bil pa̱a̱m. Ken i̱ diaal kän kɛ loc rɛc. Tɔ diaal tɔ cia kɛ gɔr yɛn wäri. Bä yɛn wi̱c naath ben jiök bakä nɛnɛ. Ɛ tëëkɛ kum mi ca mac. Kä kumɛ jak yɛn ɛ ja mac kɛ jɛ kɛ tet. Kɛ kɛn yɛn nyinkun tëë cia lat ni mëë tɔ na dɔr kɛn yɛn kɛ gɔ̱a̱r piny kɛn yɛn kɛ no̱o̱ŋ nhial. Kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r movement dun in cia yiath piny mi cia pi̱th lat kɛ ja̱a̱ŋ bia yuɔth thɔŋ mi la garbage. Mi ɛn puɔ̱ny wut ɛmɛ cɔal i̱ Riɛk Macar ɛn lar ɛ ba mɛ bä duŋ wut ɛmɛ cɔal i̱ Bo̱o̱th Dhiɔp mɛ bä jɛ bän guɔ̱r ɛ ɣöö ba thɔth thokdan da̱a̱k. Tëëkɛ kä bɛr ɛn tɛm. Ni ɛ yio̱w thɔth thokdan ca wä lath wi̱c Garaŋ thi̱n. Mi wä kiɛ li̱w run ba nyɔk ni Kiir kɛ läth. Riɛk Macar ɛn ni gua̱a̱mɔ. Nothing. Kɔn la kɔn raan appreciate kɛ ɣöö kuɛth raan ni kɔn ni jɛ. Ci kɔn raan a pä ciɛt kɛ ɣöö bi kɔn ŋa̱c mɛn ca la̱t. Ku kɔn la ɣä guic ni raan rɔ̱diɛn bɛ duundan wä la̱th gɔɔy cɛ kulɛ mec tuɔɔk wi̱ni. Ni ɛ kɔn ŋäc kɔn ɛ tɔ kɔn kɛ riɛk kɛ ja̱a̱ŋ ni dɔɔr kä ŋäc kɔn ɛ country mi cɛ cop tëëkɛ ni tin bum ni kɛn la kä wa ciaŋ kɛ jiäk kä country kɛn yɛn prepare. Ci ja̱a̱ŋ cikɛ prepare la̱t ni mëë tɔ kɔn dɔɔr kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c riɛkdan ni nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn täämɛ ku yɛn ben ɛ kuɛn ɛ math thiec ni ja̱a̱ŋ ni kä media. Thilɛ yɛ mat ni wal ɛ ci mɔan täämɛ. Kɛn yɛn nyinkun tëë kɔn tëë go̱o̱r yɛn kumä kɛ kɛ kɛn yɛn kɛ gɔ̱a̱r piny. Wi̱i̱kun diaal ca wecdun i̱ bil pa̱a̱m ëë kuat kumɛ South Sudan la tok kɛ go̱o̱r thi̱n ya kap kä Jubɛ. Ca wi̱i̱ tëë kɔn tëë mi ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä nëë ci cop. Derɛ bil pa̱a̱m derɛ yiath piny kä bil pa̱a̱m. Derɛ moc kɛ mä gɔaa mi derɛ te thi̱n mi dee kɛk ɛ duel wal ɛ duel gɔ̱rä derɛ la̱th kä bil pa̱a̱m. Derɛ Nathɛr derɛ moc kɛ gua̱a̱th. Derɛ Kupɛ derɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Derɛ Wa̱a̱ derɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Pangak, Bentiu. Kɛ ɣöö kɛn gua̱th tëë kua kumɛ South Sudan lɛ mi̱eth thi̱n. Tëë kam kɛ kumɛ South Sudan raar kä kɛ. Kɛn wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä tëë kua kuankiɛn kɛ rɛckiɛn kɛ ŋutdiɛn kɛ everything. Kuɛ kualɛ cam kumɛ South Sudan. Ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä ni wä na kɔn nɛk. Kɛ buɔ̱ny. Tëë mi nyuɔth ɛn ram ëëdan ëë kun a lɛ kɔn nɛk kɛ buɔ̱ny. Thil duɔ̱ɔ̱r. Mi nyuuthä. Kä duŋ mi ɛ ja̱ŋ derɛ te ni nhiam kä South Sudan ɛ cäŋ ɛ buɔ̱ny ɛ cäŋ tëë kui̱ bunyä. Kɛ ɣöö cärɛ mi jɛ ram ɛ laarɛ ɛn ɣöö nɛnɛ. I̱ bi gɔw te South Sudan mi ca mi ba ka̱m raar. Ɛn te mi la nɛɛn ɛ thil pɛ wëë lar buɔ̱ny thank you. Then ram ëë kun a lɛ kɔn nɛk kɛ buɔ̱ny thil jɛ. Tɛ rɔl lät yɛn kɛ lät yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Kä run bi bɛ ruaani ɣöö nɛnɛ. Ɛ ci ja̱a̱ŋ. Ca story. Kumɛ South Sudan ya mac kɛn. Kä laar yɛn kɛ tetdɛ ɣöö ba mac kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn weak. Ɛ la yɛn. Ɣän mi cä jiɛɛn cä story dɔ cä gɔ̱r. Kä ci ram mi story dɔ wä gɔ̱r. Kä ca kɛ ben car piny. Kä cieŋ a ben jiök kä gɔaa ni story dɔ cä yäk cä throw kä garbage. Dee bɛl ram mɔ kiɛ dee bɛl rɔɔdä. Kɛ ja̱a̱ŋ la kɛn yɛ youth. Yɔ ba yɛ jiök ɛ gɔ̱r, gɔ̱r nɛmɛ, gɔ̱r nɛmɛ, gɔ̱r nɛmɛ. Ji̱ nuäär ɛn gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ bi go̱r bi nyinkun wä la̱thin bi wä pɛy bä ri ja̱a̱ŋ. Ciɛ mɛ ŋuɔ̱t South Sudan a wa gɔ̱r kɛ ku nuäärä. Mi cɔal Luk Jiak kiɛ ŋa. Cärɛ mi wa jɛ ram mi gɔ̱r ŋuɔ̱t South Sudan. Kä ciɛ tɔ diaal tɔ nyinkun diaal yɛ kɛ wä yuɔr kä tuac. Ɛn tämɛ bä yɛn ben claim ni ɣöö nɛnɛ ci ja̱a̱ŋ na lɛl inɛ, ci ja̱a̱ŋ na lɛl inɛ. La ja̱a̱ŋ la kɛn yɛ jak secretary ciɛ mɛ pay lam bo̱th jiɛn thi̱n. Tëë mi cɛ lat kɛ kui̱dun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri nothing. Gatwec May mëëdan ɛ military. Tëëkɛ a kuäär, jɛn ɛ la kuäär kä military. Ni ɛn pua̱ny ci ɛn läŋ kärɔ̱ tëëkɛ mäc ti ca ka̱m kä ti derɛ yiath piny. A ca leny ɛ Matip. Kɛ Matip dhɔk buli. Ɛ mi bi ku jiɛɛk ni mäc kɛn te ɛn bi thuɔ̱k ni kɛn kɛ ɣöö ci Matip. Ci gua̱a̱c ci li̱w kɛ jɛ cɛ bär. Cɛ tekɛ secret. Ɛ bɛ gaat Gaa-jiök, ɛ bɛ kɛ moc kɛ mäc. A kuac Gaa-jiök diaal päl, ni ɛn pua̱ny ciɛ la, ni ɛn pua̱ny dhuaariɛn. Cɛ lat. Ɛ la ji̱ raan mi ci gua̱a̱th jiäk. Rɛy tɛ̈kä du mi ci gua̱a̱th jiäk kä government. La go̱o̱r yɛ kɛ ɣöö ŋäc jiɛ bi jiɛ nɛn ɛ wei. Kɛ ɣöö ŋäc jiɛ nɔmɔ duŋ wec gua̱a̱l kɛ ni jɛ. Bi rɔɔdu moc. Kɔn wec mi ca ku ŋa̱c ɛ ka̱n kɛ ni nyin kɛ kual kɛ kɛ. La ɣöö puɔ̱nydu. Bi rɔ moc kɛ secret. Bi duɔ̱ɔ̱r ka̱n mi bi tɔ̱w. Run. Bɛ dhɔrun wä tɛk. Tëë thi̱n ɛnɔmɔ kä yɛ. Kä tëkdun yɛn gaat Nuääri ti la wä lät. Ɛ the same nɛɛnɛ kä Kaŋ Col bɛ ben dunh Bul kä group yɛy. La raan ni nööŋ kɛ kä Upper Nile. Bɛ ben la ni lät ja̱a̱ni kɛnɛ lät tɛt. Then ɣöö derɛ Nathir. Derɛ moc kɛ mi dee jɛ tek tomorrow. Nothing. Juɔc jɛ ni gaat Nathir ciɛ kɛw rɛw. Kä Nathir ɛn tän. Thilɛ secret ɛn ɣöö government ɛmɛ bä jiɛn thi̱n ruun. Kɛn gaat ti kɛn dee ŋä wä nyɔk kɛ go̱r gua̱a̱thä. Thilɛ jɛ kä Lɔw, kä gat Lɔɔkä mi ci la Lɔɔkä. Thilɛ jɛ kä gat Bentiu. Gɛr ma tip kä ruaadɛ. Kɔ nɛy ti la te secret rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ gaat Buli. Kɔ la raan a go̱o̱r ba dec bɛ wä go̱o̱r gua̱a̱ military. Ba gaat dhuaariɛn bɛ tetkiɛn moc kɛ mac. Ɛ kɛn nɛy ti la te secret rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri ti la Bul ti la dhɔriɛn ɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Tëë gat Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci mi rɛ dec mi bi duɔ̱ɔ̱r lat ɛ bɛ wä rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ kä kɔn i̱ tin tekɛ yieth kä kɔn nothing. Komi tëë gat Pangak mi ci ji̱ Pangak ci kɛn kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛn täämɛ. Derɛ dhɔran derɛ luäk kɛɛliw. Mi ci wee guic yiëë thiek in te rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri kä wuni Nuɔ̱ɔ̱ri tin te kä government. Ma cä wee car jɛ la pal ni jɛ thi̱n kɛ jiɛt. Wä pa̱a̱r kol kɛ mi latdɛ ni new leadership. Gaat ɛ buɔɔr i̱ yiër kɛ pi̱wni wec ɛ da̱k kɛ ni cuath kɛ ni jɛ ni ciaŋ. Kä Pangak. Ti ria̱a̱r ruac ni kɛn jɔ̱ɔ̱r i̱ buni kök ruaani. Gaat i̱ li̱w ni ri yiër thil mi luakä. Ɛn a bä kä Nathir, gaat Nathir kuakä ŋa̱c kɛn diaal. Ɛ ɣöö cikɛ kuc thil ram mi tekɛ leadership gɛɛr Kaŋ Col ɛn däk wec. Kɛn diaal ma ciɛn läŋ te yil yil cäŋ ɛ la ɣöö kua wec lɛ kɔak opposition. Ma cia ku ba̱ny piny ɛ wecɔ, ɛŋa bi kɛn ɛ lɔ ruacä? Nothing. An dee yɛ jiök yɛn gaat Nuääri. Tɛn ruac. Ni kumɛ ca mac ɛ ja̱a̱ŋ. Kumɛ jɛ, yɛn jak jɛ ja̱a̱ŋ mac kɛ jɛ ni kä tukdɛ mëë wal. Cuarɛ wi̱c naath bɛn a bak a gua̱a̱mɛ i̱ ku yɛn ja̱a̱ŋ blame kä riɛk tëëk kɛ yɛ. Kɔn raan mi ŋäc yɛ gua̱n problem idu. Gɔ̱r i̱ nyin ku ji̱n bikɛ gɔ̱a̱r piny. Bɛ nyin kɛ bä kä gɔ̱a̱r piny. Bia wä rum kä table. Kumɛ kap jɛn a wa̱a̱ndun kɛ yɛn Nuääri. Mëëdan. Mɛn ci yɛ confuse mi kä, ka̱n ŋa̱c bia loc rɛy tɛ̈kädun kä ri̱c ɛ tɔɔdɛ mɛ mɛ la gaat kɔ today. Ala nööŋ ɛ lɛ yɛn ja̱ŋ wa nööŋ kɛ kuäär kɛ ɣöö ja̱ŋ mi cɛ ɣööŋ kudun. Bia raan ben nyuɔ̱r wi̱c kɛ kuäär ɛ jɛn ɛ cia la̱t kä Gäräŋ a dhɛɛkli. Kɛnɛ Kuɔt Atäm. Mëë lo̱k Ga̱a̱c Tuul lo̱k ɛ kuäär ɛ bɛ la̱th ni Kuɔt Atäm. Kuäärä. Ca jakä duŋ wec ɛn yɛn la yɛn a nööŋ ken yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn ɛ kumɛ ɛ kɛn ɛ ɣöö bi raan nööŋ rɛydu. Ala na̱ŋ ɛ la yɛn a naŋ kɛ jɛ. Cia naŋ kä kumɛ. Kɛn yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kumɛ kɛnɛ wec kɛ different. Kɛ ja̱a̱ŋ ci kɔn wä nööŋ ni kɛ bi kɔn kɛ nööŋ rɛydan mëëdan. Cu Ga̱a̱c Tut. Cuɛ na wä riɛr ɛ kuɔn naŋ kɛ Kuɔt Atäm. Kɛ kumɛ mɛ teni kɛn dɔɔr kɛn Nuääri. Kä rɔɔdiɛn kä ŋuan ni kɛn thi̱n. Cuɛ kumɛ cuɛ thöp. Ɛn nɔmɔ duer ja̱a̱ni. Kɛ mëë ci Gäräŋ mëë cɛ ben buɔ̱m cɛ Ga̱a̱c jiök ji̱n. Käni leadership politic. Bä mäl tëë ba naŋ. Cu Ga̱a̱c wek yɛ i̱ bä wänä Kuɔt Atäm yɛn ɛ tok problem kä bil pa̱a̱m cu na nyieny cua kumɛ naŋ mi ci kɔn thuɔ̱k bia lat. Kɔn Nuääri. Ruaca walɛ kɛ May 16. Kɔn go̱o̱ri jɛ bi kɔn thuɔ̱k a lat. Ja̱a̱ŋ a kɔn kä mi kumɛ ni kä beginning. Kɛ ɣöö kɛ kɔn tëë ji̱ kɛ dɔɔr ja̱a̱ŋ. A la dominate ɛ la kɔn a dominate bia raan wä nööŋ kɛ kuäär canɛ a naŋ ni kä kumɛ. Cu Ga̱a̱c, cukɛ gaak. Kɛ ɣöö jiök jɛ ci Kuɔt Atäm cɛ kuäär bä naŋ. Ji̱n kɛn a kuäär ji̱n. Cu lo̱k. Kɛ ɣöö kɔn nhök ran, nhökdan kɛ raan i̱ ɣöö canɛ raan ka̱m kuäär. Ci kɔn tomorrow, ci kɔn ŋa̱c. Kɔn Nuääri. Cua problem kɛl cua kumɛ naŋ kɛ jɛ. Ɛ Garaŋ ma ken kɔn i̱ luäŋ mani mɛ ciɛŋ wal. Okay, mëë ca pi̱th ben lat. Riek Machar mëë cɛ ben ɛ thäkɛn. Mëë ci kɛn pi̱th ben lat kɛn ɛ Garaŋ. Riek ɛ jɛn la number 2. Kɔr Garaŋ. Ala ɣöö ci ŋu ben tuɔɔk ni. Kɛ kɔn Nuääri la wi̱dan ɛ cam kɛ wään mi thiak thiak mi duŋ ti̱i̱t. Cua Riek, cua Garaŋ ben jiök cia kuäär, cia rɔ dee guɔ̱r yɛn ɛ Riek. Ɛ kɛ yɛn ji̱ Upper Nile. Then ɣöö ja̱ŋ te lɔcdɛ kɛ jiääŋ mi go̱o̱rɛ ɣöö bɛ wec naŋ kɛ jɛ. But ken yɛn ɛ nɛn ci yɛn bi lany. Ci thäl cuɔc ɛ gaat dädaar rɛw jiök. Ɛn ɣöö mi cia ŋä bä ka̱m kɔmä rɛwdɛ bä jiɛɛn. Then ɣöö ka̱n ken Riek wä guic ni ɣöö gaat dädaar rɛw ti kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö derɛ lar ɣöö ci ja̱a̱ŋ ca ciɛɛr kɛɛl dee ka̱n kɛn. Dee Nuääri dee kɛn ciɛɛr mɛ la naŋ. Ci ŋu tuɔɔk? Ci thäl pa cɛ jiɛɛn kɛ pilandiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Mɛ cɛ jiɛɛn a ci Riek ban wä ɣiic. Ci thäl pa dee jiɛɛn kɛ duŋ kä ɣöö nɛnɛ ɛ ta̱a̱ guɔmɔ kɛn wanɛ mɛ. Cu ja̱a̱ŋ rɔ luay wi̱i̱ kɔam. Ma ŋuɔ̱t ɛ mi luay kɛ rɔɔdiɛn mäni mɛ ciɛn täm. Cu thäl pa cuɛ wä ni cuɛ wä kɔr Garaŋ. Cu Riek wa number 3. Cieŋ ɛ pan ɛ ci thäl pa li̱w. Ci ŋu tuɔɔk? Ci thäl pa cɛ wä pɛn. Cɛ pɛn gua̱a̱ Garaŋ. Tin ci kɔn ka car ɛŋu duɔ̱ɔ̱r ɛŋu dee nan. Mɛ ku kɔn ben tɛ kam kam kä kumɛ ɛn tämɛ mɔ. Kumɛ ni bik i̱ niŋ ɛ kumɛ dan. Canɛ kumɛ dan ɛn ɛ ben thop. Canɛ ben kam ja̱a̱ŋ. Ŋäc ja̱a̱ŋ i̱ ɣöö kumɛ ni mɛmɛ wee cop run kɛ tin Nuääri. Ba nhɔk ni ja̱a̱ŋ, ba nhɔk ni Nuääri lɔ̱ŋ ko̱ Nuäär la kɛn duɔ̱ɔ̱r a da̱k a pa̱a̱r. Bi tuɔɔc thɔk thokdan ti kɔ̱ŋ ba nhɔk ni Nuääri. Plan tɔ̱rɔ̱ ca kä la̱t mëëdan a tɔ̱ nɔnɔ dɔɔr. Kɛn yɛn kɛ guic. Ɛn tämɛ ca kɔn yo̱ ben gak raar kä thɔk thokdan. A jɛn ci guut kɛ ɣöö kua discipline ni kɔn la ɣöö wuɔc kɔn ni kɔn kä country tɔl tɔl kɛ ti lät kɔn. Kɔn Nuääri. Kumɛ dan ci na kac raar kɛ May 16. Kir binɛ mɛ kac raar, kac raar la kir binɛ kä ruaadɛ. Kɛ May 16. Ni ɛ nyuɔn ba̱ny ci a par kɛ ni jɛn tä. La kɔn a lar kɛ ni ɣöö nɛmɛ lɛl ɛ Gäräŋ kɛ thäl pa. Gaat di diaal tëë kɔn. Gaat di kɔn tëë diaal tëë dit tëë tok kum ni wal. Ca kɛ yuɔth thɔŋ mi la garbage. Mäni a kɔn bä ci kɔn ruac jɔɔdiɛn. Ɛŋu ëë pen ɣöö mëë lat kɛ yio̱w kä thɔɔk thokdan. I̱ dee lar ni tëë tok kum ni wal kä bo̱th diɛw. Ɛn ɣöö ba thɔɔk thokdan ba ka̱m raar. Ɛ kɛ lath kɛ rɛy yio̱wni. Thilɛ jɛ kɛ ɣöö la Nuäärä wen nɛnɛ mi wa jɛ, mi wa cuɔ̱ɔ̱ŋdä wä tɛr. Thilɛ mi bä jek. Kɛ kɔn, te kɔn kɛ thɛl pi̱c, la kɔn wee nhɔk kɔn a kä kɔn thɛl pi̱c ni. Ɛ jɛn kulɛ thil kɛ kɔn gua̱a̱th kä thɔɔk thokdan. Ɛ jɛn in no̱o̱ŋ ɣöö nɛnɛ banɛ thil recognition mi bi kɔn nyuur gua̱a̱th kɛɛl. Ɛ cia ɣa̱c ɣöö ya thim, ya thim, ya thim. Jɛ ram ɛ kɛ thiɛmdɛ. Tuɔɔk ni Taban ɛn ɣöö bɛ wä i̱ bɛ gua̱a̱th Riɛk Macar i̱ bɛ ka̱n kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bɛ gua̱a̱th jek ala puɔ̱nydɛ kärɔaadɛ. Kenɛ ŋa̱cni ɣöö Nuääri i̱ dee kɛ tëër gua̱a̱th i̱di cɛ pa̱k ɣän cɛ thuɔ̱k. Ɛn ëë ci Gat Macar cɛ rɔɔdɛ ben nyɔk ɛ jiɛɛn. Cɛ go̱r bä ɣöö nɛnɛ ɣän cɛ thäpär bä. Bi nɛy kumɛ tɛk ɣöö bär kɔn ɔ my family. Ci nɛy tɛk kɛl kɛl i̱ ci duɔth kɔɔr i̱ cikɛ run away. The same thing in Gat Macar in tämɛ kä kɔn Nuääri cäŋ jiɛɛn ɛ bä. Dee tɛ nɛy ti duth bul yɛ thäpär. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti ci thäpär ni ɛn thäpär Nuääri mi di̱i̱t ɛmɛ tëë puɔ̱nydɛ. Leader kɔn a kuɛ ka̱n kä Ga̱a̱c Tut thil mi gɔam ya lät kɔn. Including puɔ̱nydɛ Nyuɔn Ba̱ny lɛ yɛn a nɔŋ thilɛ mi gua̱a̱m yɛ lät a kɔn. Kɛ Nyuɔn Ba̱ny mëë tëë kä Buk Tɛŋ ɣän gat. Nɛy tëë cɛ näk kä Buk Tɛŋ tëë cɔal i̱ gaat Gaa-jiök ŋa̱cnɛ pua̱nykiɛn. Ka̱n tämɛ la kɔn yuac ni jɔkdä leader Nyuɔn Ba̱ny. Kɛ ɣöö kɔn kui̱c kɔn dääk kä mi jiääk la kɔn duɔ̱ɔ̱r a kuäth. A ci kɔn raan lär mi jiät. Ni a puɔ̱nydɛ kɔaŋ col ɛmɛ tomorrow. Mi a wa kuany kɛ jɛ la kuäth thɔɔth ɣöö raan lɔcdan dee a tɛth kɔn gaat naath ɛ diaal. Dee kɔn ɛmɛ yi kɔaŋ a lät kä kɔn dee kɔn a päl. Ci kɔn mi jiääk mi ci raan a lat ci kɔn a jiök ci kɔn i̱ cɛ mɛ jiääk mɛ lat. Kumɛ canɛ yär kä Ga̱a̱c Tut ɛ thop kuäär. I̱ kä ben jɛ kuɔt a tem mi ja̱ŋ. Kä ŋäcɛ jɛ ci Gäräŋ Käny raar ɛ ja̱ŋ. Cu kɔn a ben nyɔk kä Riɛk Macar. Cu kuäär cu a ben kam thälpä mi ja̱ŋ kä Gäräŋ ɛ ja̱ŋ. Kɔn ci kɔn duɔ̱ɔ̱r a go̱o̱r dip. Ɛn ɣöö banɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ tëë mi bi kɔn jiäk thi̱n tomorrow. Kɔn la kɔn a wee Nuäär i̱ ram mi gɔaa. Dhi kɛ ɣöö nyuur ɛna kä lɛl ɛŋu. Kɔn cikɛ kɔn nɛy ti gɔw. Kɔn Nuääri. Cikɛ kɔn nɛy ti gɔw kɛ ɣöö di. Ala ɛn täämɛ ci kɔn kuäär nhɔk ci kɔn ɛ selfish. Ti la go̱o̱r ni ɣöö bi wa kuäär mɛ ba ji̱ wä moc kɛ mi tɔt. Kä nɛy tɔ̱ tɔ̱ jɔk tɔ̱ ci lɛ kɛ rɔ kɛ. Kɔaŋ col cɛ dhɔran näk ɛn täämɛ kɛ wec kɛ ɣöö ca jakä ŋa̱t i̱. Ɣöö ca nööŋ kä Upper Nile ba Upper Nile käp. Kɛn a dhɔran däk kɛ jɛ ɛn täämɛ kä ŋa bɛ luäk ɔ. Ɛ puɔ̱nydɛ kɔaŋ col ɛ ciɛk rɛy dhɔaarɛ. Dɔ̱ŋ bɛ jiöm ni raan dhɔaar gɔaa la an lɛy mi te kutdä. Jɛn bɛ jiöm dhɔaar. Kä diɛ wä jɛ kɛn ji̱ gɔaa an lɛy mi kɛ nɛy ti te ri cieŋ cam kɛn wuurä. Ɛŋu ku la benefit thi̱n? The same thing. A la selfishness ëë ca ben la̱t ɛ Gat Macar. Cɛ kuäär ɛ ben kam thälpä. Mɛ cɛ ɣa̱c ɣöö ben nyɔk ɛ yieth pinyä. Ciɛ ŋɛ pan ëë cɛ Taban ka̱c raar. Dhen ɣöö dɔ̱ŋ dee lɔ guic ni ɣöö bɛ nɛy ti bɛ kɛ lɔ ruɔl puɔ̱nydɛ bum. Kɛ ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö bia kuäär. Ciɛ ɣän mi ɛ ɣän kuäär ɛ tämɛ. Ciɛn dee kɔn wä ɣa̱c yɔr i̱ gaat nathɛr. Dee go̱r bä gat lɔɔk moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bä gat Pan Gak moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bä gat Bentiu bä moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bä kulɛ wä luny dhɔra. Kɔn ji̱ nathɛr. Yɔm wä ben jiäk kua̱ran a yɔr kä ji̱ nathɛr. Ciɛn dee kɔn la thok duël a kɔn ji̱ gɔal dhol. Dee kɔn wä la thok duël ciɛn läŋ. Dee ben wä nyɔk la thok duël Gaaguaŋ. Dee ben nyɔk la thok duël ciɛn yɔl. Bä kulɛ ben kä kɔn ji̱ gɔal dhol. Yɔ wä a ben kä kɔn ji̱ gɔal dhol. Dee wä kam ciɛ mi nyääl kiɛ ciɛ nya thol. Bä kulɛ ben kä kɔn ciɛ bi cuk. A jɛn a lat kɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ min jäl kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Ji̱ Nuäär mi ci kuäär jiäk. Guɛcä ni ɣöö dee kɔn ɣa̱c yɔr ɛ gatdä min di̱i̱t, dee gatdä min tɔt wä nyɔk ɛ läth kɔn, dee gatdä maar, gat nyimaar. Dee kɔn ɛ kui̱c ɛ ɣöö kɔn Nuääri. I̱ kui̱c kɔn mɛ lät kɔn i̱ dee kɔn wɛ kɔ kɔn i̱ ti gɔw. Ɛ yɔ ci raan a lat ba wee yiɛth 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 bi ji̱ dhɔaar yɛn diaal bi wä kuäär jɔɔkdä kä thil mi wä kɛn i̱ jiäk thi̱n. Ciɛ cäŋ ɛ dan ɛ cia kɔaŋ nööŋ tëë ni ti jiök jɛ congratulation. Kä ci kɔaŋ na displaced. Ɛ tëë ni ti lar ɛ kɔaŋ ɛ thil ni ti ci li̱w kä ca gaat nath ɛ diɛl ca kɛ näk. Ji̱ ram ɛ kuc ɛ lar cieŋ ɛ mɛn ci kɔaŋ ku nɛn. Bee tet ɛ ben cuɔ̱ŋ nhial kä group biey like this. Bi ŋot ken bi ɛ lar ken kɔaŋ na näk. Kɛ ɣöö tëëkɛ ni ti ci ɛ lar cieŋ ɛ. Ɛn ɣöö kɔaŋ col ɛ thil ɛ tet ɛ riɛm kä na näk ɛ jiök jɛ congratulation. Ani ci kɔaŋ yɛ ku nyuɔth, cɛ rɔ ku nyuɔth yɛ pan kä jɛ. Ɛn ɣöö gaat nath ɛ näk kɛ ɣän cɛ tet ɛ ben cuɔ̱ŋ nhial ni wi̱i̱ yiër ɔ group yɛ. Bi lɛ te dɔt. Kɔn Nuääri. Ɛ la Kuoth mi duɔ̱ɔ̱cɛ ni kɔn yɛ mi la kɔn a lar i̱ cɛ kɔn duɔ̱ɔ̱c took ɔ jɛn ni kɛ Ga̱a̱c Tut. Cɛ ben ŋä Nyuɔn Ba̱ny. A rɛy kumä kä mëë ti naath thi̱n mi ɣän ɛ kuɛɛni ni kɛ kɛ ŋa̱a̱ naath ti cɛ näk dee kuɛɛni kɛ yiɛ tɛny tɛny ni ŋak kɛn ɛ ŋak i̱ cɛ kɛ näk. Ti la bärɛ kɛ fire squad. Kä ŋa̱t ala ka thɔl kɛ ma gaat bi ni kɛ guic kɛ gua̱n kɔ ti ri. Cäŋ ni ɛ puɔ̱ny ni nɛmɛ jɛn ala la ra gaat in kɔn ni dee kɛ thiec jɔk ku naath. Puɔ̱ny ni dee raan dua̱c mac ɛ bä näk ni ciɛn dee dual kɛ jɛ. Ko ca ni ŋi̱eec kɛ näk nath. Nakä kä wa̱a̱nda mëë kɛ kɔn gaat in nyin tiɛn. Ciɛn dee duɔl. Mɛ ta̱a̱ ko̱r ɛmɔ dee wut näk ɛ ba näk ɛ teny ɛ ba bar wut cäŋä. Kɛ ciɛn dual. Kɛ riɛk tëë ci nɛy kɛ peth mëë ti nɛy thi̱n. Kɔn Nuääri. Canɛ bi blame ni ja̱a̱ŋ, banɛ blame ni rɔɔdan. Kumɛ nɛ mɛ canɛ kä ma kɔn raar. Ni wal ni kä tukdɛ. Mëë dan la kɔn a te general te nyaŋ run diaal thi̱n. Te dämaar gal luaak wuɔl thoŋ tëë thi̱n. Kɛnɛ i̱ tɔ̱ mëë dan kɛn tëë tɛk ko̱r diaal, kɛnɛ ni kä ko̱r bar a lual, kɛnɛ ni kä piny calɛ, kɛnɛ ni kä wi̱ni. Tëë tɔ̱ tɛk kɛ bɛr ɛn tämɛ nothing. Mëë ca wä yiath piny kä Bil Pam kuany lat jɔ̱ɔ̱ri. Nɛy diaal ɛ tɔ̱ kuɛ ka̱n kä bo̱o̱th diɛ wee tuɔɔkä. Thilɛ kɛ bɛr kä gaat Nuäärä nothing. Mi thiecɛ naan tämɛ warɛgakdiɛn i̱ ja̱a̱ni dee nyoth i̱ ca kä gua̱r wanɛ mɛ. Thilɛ jɛ. Ca kumɛ a ben ŋok däär i̱ ja̱a̱ŋ. Kuɔn ja̱a̱ŋ Nyanya 1 thil kä thi̱n. Nyanya 2 thil kä thi̱n. Ɛ kɛn tëë kuan a lɛ ben jɛ ko kɛn kuäl ɛ ben ka̱n kä ga̱a̱c thut kä Bil Pam. The same thing. A thiali. Nɛ kɔn Nuääri kuar kɔn diaal thilɛ ram dee lar kɛn raan näk. Ciɛ include Riɛk Macar in ta̱a̱ tɛn ni la a gak kɛn a na näk. 91. 1991 ëë tëë kä ŋa̱nɛ. Mëë tëë kä Nathɛr. Mi ca lar i̱ ci Riɛk Macar ɛ ŋak kɛnɛ ŋak näk dee yɛn believe. Kä gaa Nathɛr. Kä lat kɛ jɛ kuar kɔn diɛɛl ala kuäär Nuäärä mi ci wä kuäär ala näk ni Nuäär. La juɔr a fälɛ. Kɛ kuɛ jur kuɛ ja̱a̱ŋ la wee pɛy bɛr kɛ ɣöö näk nɛɛkiɛn. Ŋa̱cɛ jɛ bi nɛy ti ŋuan ɛ lɔ gua̱a̱mɔ bi ŋa̱t media wa thi̱n ni kɛ 2018. Ca kueth ɛ ca päl ŋa̱cɛ jɛ ti lat ti bɛ tɛ ni ti bikɛ ŋa̱c kɛ thuɔ̱k ni ti bi jɛ kɛ ɣöö ba kueth ɛ kɛn gua̱a̱mɔ lat ni mi ciɛk. Kɛ kɔn Nuääri ram mi jiɛk ci duɔl lat ca ja lar kä jɛ. Guɛcä gaat dhɔaara. Wa mi poth kɛ ni kɔaŋ col kä lany ni kɔ. Dho̱o̱l ɛmɛ la dho̱o̱l ci yɔl ɛ pay kuany. Di bia commissioner kä Nathɛr kä wuɔc kɛ ni raan ci yɔl mi kɛn gua̱a̱t ɛ thuɔ̱k. Wa mi jiɔk kɛ ni jɛ congratulation. Kɔn Nuääri tëë mi bi kɔn luäk. Ɛŋu bi kɔn luäk ɔ? Mi ci na bia cuŋ kä thuɔ̱k. A ba ja lar kɛ nɛmɛ yɛ thuɔ̱k cuɔ̱ŋ ni jɔɔdɛ. Ɛŋu bi kɔn luäk? May 16 ciɛ jɛn cäŋ kumɛ kä dan. Kän tämɛ ca ben jakä cäŋ kumɛ kä dan ci ja̱a̱ŋ a ka̱m kɔn i̱ jɛn cäŋ kumɛ kä dan. Canɛ rɔ yɔr thi̱n i̱ yɛth. A kua thɔth wä dan plɛk kua rueth ɛnɛn. Ɛn mi la celebrate a cäŋ i̱ ca kumɛ thɔth wä dan ca thany kɛ jɛ jɛn kä ruadɛ. Ala July. Kɛ ŋa̱c jɛ country in dan cieŋ nyuɔr piny rɛy tuaak tɛth lɔcdä kɛ jɛ. Ciɛ puɔ̱ny country jiɛk jiäk ni tin te rɛydɛ. I love my country kɛ ca ŋä dap thi̱n. Thɔth wä dan. Nhɔakä jɛ mi ci birthday dɛ ben cieŋ i̱ ca da̱a̱k kä jɛ birthday celebrate. But May 16 ɛmɛ ciɛ jɛn cieŋ i̱ tuɔɔk kɛ go̱o̱r kumɛ kä dan kä jɛ. Gat di dhɔaaran tëë ram kɛn käny raar buni lual tuni gilɛ yuali. Gilɛ yual kɔn lual tut bun ni dial te cikɛ käny raar mëë dan kä thɔth dan tekɛ kɛ bär. Ŋäc ni kɛ cäŋ ni mɛ kɛ kɔn gaat nyin tiɛm. Tekɛ kɛ bär no. Ni ɛn kɔn col te yɔk yɔk te nak kɛ na tomorrow thilɛ mi bikɛ nyoth kä thɔth dan. Marä ma cɛ credit ɛ cu yar cɛ ŋa̱ ŋa̱ cɛ thɔk. Buni kun puɔ̱ny ni kun yɛ guɔ kuac a gɔaa tëë thi̱n kä thɔth dan. Gat ruth gat kuɔth. Dhɔr tɛ̈r kɛ yɛ yɛ duɔl kɛ jɛ. Guamɛ kam bitdä. Kɛ cikɛ te di cikɛ thip position. Tekɛ nyuur baŋ pua̱nykiɛn. Ɛn nyuɔthɛ ni yɛ ɣöö kɔn ni ti la lɔcdan i̱ jiäk. Ɛn ɣöö ca kumɛ ca tek over. Naŋ kɛ jɛ kɛ tet tetdadan thöpɛ kɔn. Ciɛ naŋ ja̱a̱ŋ kɛ buɔ̱m. Ni kä kuäran ni Ga̱a̱c Tut. Ni kä kuäran ni Riɛk Macar. Ɛ kɛn thöp kumɛdan. Kɛ Ga̱a̱c duŋ kɛn riɛn ni ɣöö bi kuɔt a tɛmɛ kuäär mëëdan ɛ jiöŋ ni Gäräŋ ɛ ɣɔɔk kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ Gäräŋ yɛ ja̱ŋ. Dee rɔ cu luac kɛnɛ Gäräŋ derɛ te nhiam. Kä politician ni dee Gäräŋ derɛ te kä military. Dee kɔn te gua̱th i̱ Nuääri. Cieŋ yɛ pan yɛ ci wut mɛ cɔal i̱ Thälpä mi cɛ bä riɛɛr. Puɔ̱nydɛ riɛk cɛ gua̱a̱dɛ dee thup. Mi ɛ Gäräŋ wä gua̱a̱dɛ ka̱m Thälpä ɔ derɛ wä thup kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ. Mi ba ben mac ni jɛ ko̱o̱r kɛnɛ mi thöpkɛ ni jɛ tëëd kulɛ wee cop yɛ lɛɛr. Ala riet nyuɔn ba nyɛ jɛn i̱ yɛn Nuääri la duɔrɔ naŋ kɛ wa̱a̱ndun gua̱a̱mɛ guic yɛn ɛ yɔ. Ciɛ kuɔn nɛn cɛ ku wä thɔŋ mi bi yɛn kulɛ wee wi̱c yɛn ɛ cuɔp lɛɛr. Ba leader kɔn diaal kuɛ kɔn kä ŋa̱t i̱. Kä wut mɛ cɔal i̱ nyuɔn ba nyɛ cikɛ leader ti gɔw. Ci kɛn dhɔn Nuäärä, ci kɛn a näk ni ɛn South Sudan jɛn te käth di̱t mɔ. Kɛ ɣöö Gäräŋ kɛnɛ nyuɔn ci kɛn ni ti ŋuan näk rɛy di̱t ni ti la kɛn ni a näk. Kɛ ɣöö cakɛ ni ji̱ kä. Ni ɛn wut yal ŋɛt kun kuec lual kä ŋa̱t kä cie nya löny. Mëë näk kɛ jɛ ni kä buk tɛ̱̈ŋ. Thil duer mi yɛ la̱t. Cakɛ ni jɛ kä cɛ mac kual. Kɛ ɣöö mi ci mac kual ri̱i̱l wä luny rɛy di̱t ni. Cua käp ni rɛy di̱t ni kä buk tɛ̱̈ŋ cua bar i̱ cäŋ däär ɛn tɛny tɛny jɛn puɔ̱ny ni nyuɔn ba̱ny. Tin te ca lat ɛ kumɛdan ëë tɔ dɔɔr. Ɛ kɛn ɛ ŋuɔt kɛ mi lat kɛ ɣä kɔn ɛn täm. Cuanɛ wi̱i̱ kɔn Nuääri kɛ mi lät kɔn. Lätdä kɔn kɛ manydan ɛmɛ ɛ kɔn ɛ nhɔk kɔn nɛy diaal. Mä ɣöö ëë ci kɔn ɛ naŋ ni kä kumɛ. Ci kɔn nhɔk ni na kui̱c kɔn ni ŋɔak. Ci ja̱a̱ŋ ŋuɔ̱tkiɛn ca history ni kiɛn ca kä gɔ̱r. Ca kumɛ mɛ ca go̱r Nuääri ni kɛ thɔn cuɛr mi ci wä ca ben kap däär. I̱ jɛn gua̱a̱k i̱ go̱r kɛ kumɛ ca yuɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn ken kɔn a go̱r ni i̱ banɛ nɛ kɔn tëë tuɔɔk kɛ kumɛ banɛ kɛ gɔ̱a̱r piny ma tëë ci kɛn kɛ la̱t. A banɛ kɛ kulɛ no̱o̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cieŋ lɛ kɔn lɛ wee cop kɔn lɛr in te man ŋu thar jek. Thil duɔ̱ɔ̱r. Ɛn wec puɔ̱nydɛ ca ku go̱r ɣöö ba juɔ̱ny ni kɔn raar thi̱n ala ɣöö banɛ jiɛɛn tɔl tɔli. Ko ɛn country mi wä jiɛɛn kɔn ala three twice, one to twice kä 64 twice. Bi 63 bikɛ lɔ duɔth. Ŋuɔ̱t ɛ country. A jɛn i̱ ci ja̱a̱ŋ a lath wi̱i̱di. Ɛn ɣöö Nuääri ti di kɛ problem kä kɔn kuanɛ go̱r ɣöö banɛ kɛ displace bikɛ wä kä country mi dɔ̱ŋ mi wä kɛ thi̱n. Kiɛ bikɛ mual kɛ mualkiɛn nhiamdan. Bikɛ biɛt thilɛ mɛ bi kɛn a lar. Ɛ jɛn in te ni jɛn thi̱n nɔmɔ. Ɛn ɛ jɛn in dee lat kä May 16 dun a ruac yɛn jɔɔdɛ. Thilɛ May 16 mi lät kɔn. Kä kɔn cuanɛ ja̱a̱ŋ cuanɛ kɛ blame. Banɛ blame na rɔɔdan kɔn Nuääri kɛ weakness dan. Ko kɔn te kɔn kɛ weakness. Te kɔn kɛ weakness mi di̱i̱t. Kä nɛy ti la kɔn bo̱o̱th. Ala Kuoth kenɛ kɔn kueny bo̱o̱th mi thuɔ̱k ni gua̱a̱k yɛ tuɔk kɛ ji̱ thi̱n. Ala bo̱o̱th diaal kɛ weak rɛy Nuääri ti la dhɔr la kɛn community Nuääri bɛ na kɔk. Jɛn in te thi̱n nɔmɔ. Min dee lar yɛ ta̱a̱ i̱ ta̱a̱m dee cop bä jiɛn bä wä lät. Ani bia tɛm mal yɛn i̱ te ku May 16 ku yɛn i̱ thäl peret kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Thilɛ mi ŋäc yɛn i̱ kumɛ ca tuɔk kɛ gua̱a̱ mɔ ma ca bä lar ja̱a̱ŋ ɔ. Ciɛ jɛn ɛ tuɔk ɔ jɛ gua̱a̱ käny kɛ kär bin rɔɔr. Kɛn ja̱a̱ŋ diaal jɛ kɛn Nuääri diaal raar kä bil pa̱a̱m. Ciɛ wut i̱ yɔl i̱ Ga̱a̱c Tut kɛn ɛ kuany lat jɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy diaal tëë tɛk kä kɛɛl. Kä ca tuɔɔk ni kɛ Nyanya One ni kɛ dec thɔrni. Mëë wa tuɔɔk ni kä piny calɛ kɛn gaat Nuääri. Cukɛ kulɛ wee ben cɔɔr. Ɛ jɛn ɛn di ɛ lar yɛn ɛmɔ yɛn ji̱ nɛɛni tin May 16. Kɔn go̱o̱r kɔn car ma thuɔ̱k mi go̱o̱r kɔn ɛ South Sudan banɛ cieny canɛ bi cieny kɛ tɔkiŋ kɛ pi̱th in la yɛn a lar. Ɛn ɣöö tëë kɛ pi̱th. Mi ba cieny ni wec, wec ca cieny kɛ pi̱th, wec cieny jɛ ko̱r.